Kita lanjut dengan para peserta yang lainnya. Hadirin yang berbahagia, selanjutnya nomor urut 12 dari Sanggar Sinar Pamungkas. Ya, dipersilakan Sinar Pamungkas Jakarta Barat. Nomor urut Jakarta Utara, nomor urut 12. Jakarta Utara. Utara, Utara. Satu. Bismillahirrahmanirrahim. Salam. Burung malam si burung hantu Cakep. terbang layang hingga tidak. Artinya Kami ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga bapak-bapak dewan juri dan teman-teman yang ada di depan mendapat kemuliaan. Amin. Bang, Ya, Bang. kalau kita bicara tentang kebangsaan, Bang, Ya, jadi kita harus tarik dulu ke belakang. betul. Jangan bicara sekarang, Betul. tapi kita bicara dulu sebelum ini terjadi. Benar ya, Bang. Artinya apa? Kita harus melihat semua para darah-darah Betul, pejuang. betul. Ya, yang sudah apa ya? Boleh dibilang menyerahkan seluruh jiwa raganya Iya. untuk memerdekakan ini republik ini nih. Betul, betul. Dari barat sampai ke timur, Iya. sampai negara kita disebut negara kepulauan. Benar. Makanya kita perlu ingat nih sama semua para pejuang kemerdekaan. Iya, betul. Jangan cuma bisa sekarang aja nih. Kalau bisa lihat ke belakang, yang harus kita ingat satu, Bang. Bang. Ini begini pantunnya. Boleh ya, Bang. Makan ketupat di Pejompongan. Benar. Cakep. Jalannya muter lewat pasar Mampang. Iya. Indonesia menang, hasil perjuangan, Betul, betul. bukan dikasih atau hadiah dari tentara Jepang. Iya, betul. Jadi artinya kita harus tetap ingat sama semua pejuang-pejuang kita. Oh, harus. Harus lebih bisa menghargai para pejuang kita. Benar. Nggak ada dia kita nggak bakal berdiri di sini. Pak. Oh, betul, Nggak betul. bakal kita berdiri di sini. Benar Iya, nggak? betul. Nah, kita harus hargai itu. Dalam mengisi kemerdekaan seperti sekarang ini, kita harus bisa melihat ke belakang. Oh, kenapa sih bisa seperti ini? Iya. Kan begitu. Betul. Makanya perlu diingat. Nah, bicara tentang ingat, Bang. Apa itu? Ada pantun yang mau saya kasih. Boleh, boleh, boleh. Boleh. Boleh kan nih? Iya, iya. Segini pantunnya. Jalan-jalan badan berkeringat. Ya. Nah, jalannya terlewat Marunda. Ya. Jasa pahlawan kudu kita ingat. Harus. Meskipun mereka kini telah tiada. Benar. Oh. Lepas dari itu, kita kembali ke sekarang nih. Iya. Ke era sekarang. Sekarang Indonesia sudah menjadi negara berkembang. Betul. Kita doain sama-sama tahun depan Indonesia menjadi negara maju. Amin. Kita doain semua masyarakatnya sejahtera. Amin. Nah, dari sini, Bang, pemerintah banyak proyek-proyek strategi nasional. Iya. Di sini juga banyak yang namanya perkumpulan, Iya. organisasi, Iya. ada ormas. Ayo dukung pemerintah, Betul, betul, betul. dukung proyek-proyeknya. Benar nggak? Iya. Jangan cuma rongrong, demo, Demo. rongrong, demo. Berantem. Ujung-ujungnya, Berantem. nah, kalau ada kerusakan di fasilitas umum yang rugi siapa, Bang? Betul, Bang. Bukan kita juga, pemerintah juga jadi rugi. Benar, benar. Pesan saya untuk semuanya, Boleh, boleh. boleh ya? Boleh. Pesan. Daun kemangi, daun selasi, Iya. banyak tumbuh di pinggir tanah. Benar. Kita boleh beda organisasi, Iya. tapi kepentingan bangsa wajib diutamakan. Kalau menurut saya gimana? Jadi begini, Bang. Mohon maaf. Ya, Kalau saya simak dari awal, yang namanya pejuang, ya. banyak dari kita tuh dari barisan alim ulama. Oh iya, Benar, betul, betul, Bang. Benar, benar itu, Bang. Cuma tentara aja, Bang. Iya. Para santri juga ikut berjuang. Betul sekali. Apalagi kita juga, Bang, yang namanya negara Indonesia itu mayoritas beragama Islam. Benar sekali, Bang. Dari Sabang sampai Merauke, bahkan diakui dunia, Bang. Benar sekali. Negara kita adalah mayoritas Islam Oh, iya. terbesar, Bang. Benar sekali. Dan kita juga, mohon maaf, Bang, kalau yang dikatakan gak ada gereja, ada masjid, Benar. itu selalu berdampingan, Bang. Oh, Betul. Di Priok. Lah iya, Nah, seperti itu, banyak. Bang. Itu ada pantunnya, Bang. Ada pantunnya. Ada. Kasih tahu Kasih buat tahu, kita semua. kagak kerja, kagak punya duit. Iya. Ada orang kasih, kita terima. Artinya apa, Bang? Artinya, gampang itu, Bang. Apa tuh? Nih, dengerin, Bang ya. Ya. Dengerin, Bang. Saya. Silakan, silakan. Kagak kerja, kagak punya duit, ada orang kasih, kita terima. Betul. Ada yang gereja di samping masjid, itu tanda toleransi umat Wah. beragama. Iya. Ada lagi, Bang. Contoh, mohon maaf, Bang ya. Zaman sekarang banyak orang. Berbuat baik itu hanya sekedar pencitraan. Iya, betul sekali. Iya, banyak. Contohnya, mohon maaf ya, kalau menjelang pemilu, Bang, mohon maaf, menjelang pemilu banyak orang, banyak kader yang pada cari massa. Iya. Cari muka bahasanya, gestur muka para masyarakat. Bang, sebetulnya banyak, Bang, yang namanya berbuat kebaikan. Kita senyum aja sama teman kita, ibadah. Betul sekali. Itu kan pantunnya, Bang. Ada pantunnya? Ada. Kasih tahu. Badan lelah habis bekerja. Badan lelah habis bekerja. Paling enak badan dipijit. Iya, benar. Bang, yang namanya beramaliyah bisa di mana aja. Bukan cuma di dalam masjid. Betul. Kalau Bang Jaya gimana, Pak? Lagi, Bang, kita sebagai masyarakat Betawi yang berbudaya dan beragama. Betul. Punya tanggung jawab penuh, Bang. Iya, Bang. Budaya dan agama. Benar, Bang. Harus kita edukasi, Bang. Apalagi ini nilai-nilai kearifan lokal harus kita tampilin terus, Bang. Betul. Sebab apa, Bang? Menurut saya nih, Bang, sekarang ini coba kalau lihat. Di sekeliling Abang masih banyak, Bang, generasi muda yang kagak mengenal dan kagak tahu dengan seni budaya sendiri. Oh, Bang, iya, zaman sekarang. Saya jadi ingat salah satu pantun, Bang. Apa tuh pantunnya? Naik kereta ke Surabaya, berangkat Senin sampai Selasa. Bang. Kalau cinta sama seni budaya, ayo kembangin apa yang kita Oh, punya. Betul kagak, Bang? Betul, betul. Terus gimana? Nah, apalagi kita ini sebagai apa namanya nih, Betawi ya, harus rela berkorban untuk seni budaya, Bang. Sejarah ikhlas Kita harus bisa berkorban. Dan harus kita kasih tahu untuk kita khususnya, umumnya untuk masyarakat. Iya. Kan budaya Betawi ini harus kita jadiin pintar. Generasi muda kita kagak kebawa arus generasi itu kebudayaan asing. Betul sekali. Harus budaya kita, Bang, kita utamakan. Kita bentengin Kita budaya itu. bentengin, Bang. Jangan sampai. Diambil dari tetangga. Ada pesannya tuh, Bang. Ada pantunnya, Bang. Betul. Bang, gini, dari Surabaya ke Banyuwangi, naik mobil merek R3. Budaya harus kita bentengin, jangan sampai diambil negeri tetangga. Betul nggak? Betul, Bang. Nggak cukup sampai di situ. Ada lagi, ada masih ada. Masih ada. Tapi kita bentengi budaya, harus kita jaga juga, Bang. Keberadaannya jangan sampai hilang. Betul nggak? Betul. Saya jadi ingat kata guru saya begini. Oh, apa tuh? Gimana, Bang? Budaya beranak tiga. Iya. Yang lanang berlari-lari. Artinya, Bang? Budaya harus kita jaga. Betul. Harus kita hilang kemana? Wah, mencari. iya. Betul nggak, Bang? Betul. Betul ya? Kalau kata Bang Yus gimana ini? Akur itu, Bang. Akur. Iya. Tadi bicara masalah keikhlasan. Jadi ingat itu pantun saya juga. Iya, Bang. Boleh. Pakai sepatu dibuat alas. Jalan kaki menginjak tanah. Gimana apa, Bang? Segala sesuatu, Bang, kalau dijalaninnya ikhlas, pintunya kan kebuka, Bang. Iya, itu, Bang. Emang harus sasaran itu, Bang. Harus ikhlas dulu, Bang. Harus ikhlas, Bang. Makanya dengan agama kita hidup terarah, dengan budaya hidup akan terasa indah. Sebab kultur budaya ini, Bang, yang bakal mewarnai kehidupan kita dalam berbangsa dan bernegara. Dan harus ingat juga, Bang, kebudayaan ini adalah jati diri, Ya, lagi acara. identitas satu bangsa. Aduh, benar. Identitas bangsa itu ya, Bang. Maka kita ini harus ada kesungguhan, Bang. Iya, harus sungguh-sungguh. Bagaimana agar nih generasi kita peduli cinta dengan budaya warisan budaya sendiri. Betul. Harus benar-benar begitu, Bang. Budaya Iya. Benar. Itu ada pesannya nggak, Bang? Ada pesannya juga, Bang. Apa tuh pesannya, Bang? Pasar Minggu beli ikan sepat, beli sekilo dapat tambahan. Artinya, Bang? Belajar sungguh-sungguh pasti kita dapat. Itu janji Allah, Bang, kepada semua hambanya. Begitu, Bang. Menjaga wajahnya. Siapa yang sungguh-sungguh pasti berhasil. Begitu, Bang. Kalau telur gimana? Nah, Itu bagaimana? Kalau saya sih apa yang disampaikan sama abang-abang ini semua udah mantap, udah komplit, udah pas dari negara, agama, ulama sampai nasihat. Saya mau aja dah, ya. Boleh. Iya. Pergi ke Ciawi. Betawi membeli benang, Iya. Benang dijahit di waktu pagi. Artinya apa tuh? Orang Betawi mah bang, kagak boleh senang. Iya. Gua harus senang sedikit. Dia kawin. Iya. Wah, ada tenang aja, saya udah siapin. Ke Taman Matahari ikut berenang, Iya. ambil selang, kuras airnya. Iya. Saya datang ke sini bukan cari menang, Iya. yang penting pulang kita bawa aja. Iya. Cocok itu mas. Jadi begini aja. Iya. Iya, boleh. Mungkin kita akhiri ya. Iya. Masih banyak peserta lain. Demikian persembahan dari kami dari Padepokan Sinar Pamungkas Jakarta Utara. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beri tepuk tangan yang meriah untuk Padepokan Sinar Pamungkas Jakarta Utara. Baik, hadirin yang berbahagia selanjutnya yaitu nomor urut 13 dari PGA 80 Jakarta Selatan. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Dewan juri yang terhormat, para penonton sekalian, izinkan kami memperkenalkan diri. Kami dari Sanggar PGA 80 merupakan alumni PGA Negeri 28 Pondok Pinang Jakarta angkatan tahun 80. Saya Mahmudin. Saya Ibnu Hajar, orang sonoan dikit. Sonoan mana tuh bang? Pinggiran selatan pokoknya dah, Pondok Pinang. Saya Mustafa, anak Cilandak, Betawi asli. Sekarang tinggal di Pamulang. Kalau bukan kita, siapa lagi? Kalau bukan sekarang, kapan lagi? Silakan Bang. Boleh. Ini pakai hijau-hijau Bang. Hijau itu ya, saya dari partai hijau, ini partai merah, ini partai biru. Tapi ini merah penduduk ya. Ini menandakan kerukunan. Tadinya kemarin katanya mau pakai sendal, saya nggak bawa sendal, dia pada pakai sepatu. Nah inilah variasi kita yang udah berbeda, tetap satu juga. Lanjut dah Bang. Iya. Ya, lanjutlah. Kalau Bapak tuh ya, penonton bilang terasa hambar, garam dibeli di Cisaat. Penonton, apa kabar? Semoga semuanya pada sehat. Amin. Kalau orang sehat, tandanya makannya kuat. Yang paling utama itu sehat. Ya. Yang utama sehat, biar banyak duit nggak apa-apa. Mantap, benar-benar. Beli sayur, beli asparagus. Cakep. Di sayurnya di Pondok Pinang. Ya, jauh amat. Walaupun pantun saya kurang bagus, Bang Juri, yang penting hati kita pada senang. Nah, betul. Cakep. Apalagi ayah nih Bang, ayah kan pensiunan. Mau ke kantor udah nggak punya kantor. Jadi ya sudah menghibur aja. Kadang-kadang pergi ke danau, memancing ikan. Pergi ke Bogor membeli talas. Pantun ini ayah persembahkan. Semoga penonton mau membalas. Cakep. Terusin Pak. Terusin ya. Ya cukup kali. Ya, Ya lanjutin tadi ini Bang Mustafa katanya pensiunan, baru tahu saya. Nah ini mantan kepala SD Negeri Lebak Bulus, Alhamdulillah. mantan kepala SD Negeri Cipete Utara. Aja disebutin Bang, malu. Oh, malu Bang. Pensiun. Saya SMP Negeri 68 Jakarta. Rambut sudah pada putih. Jadi mohon maklum, bukannya ambisi tapi ingin tampil meramaikan pergelaran budaya Betawi. Ya betul. Kadang-kadang itu harus semangat. Jangan diam saja di rumah. Yang penting kita bergerak. Ya. Ya, lanjut ya. Jadi walaupun sudah 65 umurnya nih, Bang Mustafa masih senang melihat bunga. Bunga indah di Taman Sari, Apalagi bunga bang. bunga melati dari Cipondo. Penonton yang masih sendiri, saya doakan cepat dapat jodoh. Wah, namanya kalau dulu ya. Yang mana yang masih sendiri coba tunjuk. Tuh. Makasih. Alhamdulillah jadi tahu besok datang ke rumah. Ada dirinya kan di belakang tuh. Lanjut ya Bang ya. Lanjut dulu. Kita pantun aja. Kalau tuan pergi ke Margonda, jangan lupa minum air kelapa. Terusannya nih, kalau ada yang melihat janda muda, kasih tahu Bang Mustafa yang masih muda. Gimana tuh? Nomor HP-nya saya kasih tahu dua aja dulu. 08 mulanya. Iya. Janda muda ya. Lanjut. Boleh kasih alamat. Lanjut. Ah, burung dara, burung merpati, terbang tinggi hingga di menara. Sungguh bahagianya rasa hati bila kami hari ini mendapat juara. Amin ya robbal alamin yang Pantesan boleh, buntut boleh, biar bisa dibawa pulang ya Bang. Ya, ini ada yang ditenteng. Bila jendela terbuka, terlihatlah jembatan Semanggi. Lomba pantun penuh dinamika. Semoga kami yang nilainya tertinggi. Amin. Amin. Allah. Jadi siapa sama juri ini? Siapa udah nomor 13, nomor 13, nomor 20. Lanjut. Lanjut, Bang Ajang. Sungguh indah bunga melati. Melati ditanam di sawangan. Ya. Terusannya Bang? Ya, lanjut diri dah. Ya, yang penting kita minta penonton pada tepuk tangan. Lagi ditepukin, laki-laki ini. Nah, tadi bilang pensiunnya kan suka jalan-jalan. Ya, kita ke terminal aja deh sekarang. Waduh. Bandung, Bandung. Iya. Terminal bis Kampung Rambutan. Bus banyak muatan. Tak mengapa ibu kota pindah ke Kalimantan. Asalkan cintamu tidak pindah ke hati mantan. Masih golongan dua aja, Bang. Iya, mantan. Jangan pindah juga. Mantan apa dulu nih? Bang Mustafanya umur 65, mantannya 67. Tadi acara Bamus. Ya. Bang Udin, ya. Kerja bakti di sekolah. Sekolah bersih tanpa sampah. Puji syukur alhamdulillah. Nikmat Allah sungguh melimpah. Alhamdulillah. Kita biar pensiun dapat juga masih rezeki ya Bang. Masih ada, walaupun sedikit. Masih bisa ada yang dikorek-korek. Ya, masih bisa ditenteng-tenteng ya. Burung disangkar Nanti yang apa? bisa terlepas. Jakarta peran DKI nanti apa porsinya? Terbang tinggi sama anai-anai. Karena di Alhamdulillah masih bernapas. DKI jadi LO. Syukur-syukur masih ada yang ditarik tunai. Masih ada Tunai. Jangan sisain yang banyak-banyak, habisin aja. Ya. Ya, lanjut ya Bang. Lanjut ya. Terus. Lanjut terus besok sore. Bila Tuan pergi ke Sukabumi, singgah sebentar di Cisaat. Jangan terusin. Terus sampai sore. Mikir-mikir juga terusin. Bila kita rajin silaturahmi, jiwa raga akan tetap sehat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Supaya sehat, kita perlu makan yang bergizi. Kita makan ikan. Terus Mencari ikan, dapatnya cumi. Banyak cumi berenang ke tepi. Hitam dong. Tak mengapa hujan jatuh ke bumi. Asalkan jangan air matamu jatuh di pipi. Iya. Minus banget ini, mantap. Bukan Kenangan tahun 80-an ini, umur boleh tua, tapi semangatnya 27. Saya bales lagi nih, ini mantep. Kalau Nona pergi ke Bangka, jangan lupa minum susu. Walaupun kita berbeda-beda, tetapi tetap satu jua. Filsafat kita itu ya. Ya. Bhinneka Tunggal Ika. Ini Bhinneka Tunggal Ika nih. Padahal Bang, Baru nih. spanduk ininya ini. Iya, tahu aja. Apa sih doyan? Tahu ini. Ini boleh kredit kali ya? Ini kemana tuh Bang? Belum dibayar. Yang dijahit itu. Kita lunasin. Lanjut ya. Bila Nona membeli keju, tidak usah lagi membeli gula. Kalau ingin negeri ini maju, amalkanlah falsafah Pancasila. Cakep. Ya, cakep boleh dari lain Bang. Cakep terus. Dari Kerawang ke Bekasi, Cakep. kita berjalan dan berlari. Berlari ke Bekasi jauh juga. 5 kilometer aja Bang, lari. Negara kita, negara demokrasi. Nepotisme harus dihindari. Setuju nggak Bang? Kapan mau majunya? Dia lagi, dia Kalau lagi. nggak memenuhi syarat, ya jangan jadi pejabat. Maksudnya gitu. Jangan anaknya diutamain. Maksudnya gitu. Terus terang aja. Lanjut. Saya jawab nih. Khalifah berkelana di Gunung Sahara. Jauh, Khalifah berkelana di Gunung Sahara. Jauh. Jauh amat itu. Singgah sebentar, minum susu. Loh, Susu apa kali ya? Susu murni ya? Oh, susu murni apa susu Yuli? Negara lain warganya sudah bahagia, sementara kita di sini masih aja ngurusin ijazah palsu. Ya. Palsu. Jangan lah, ada orang kafir. Awas Bang. Lanjut ya. Lanjut ya. Masuk, masuk. Lanjut. Ini yang tinggal di Geladak tahu nih, stasiun MRT nih, Jakarta Selatan. Berangkat dari stasiun Haji Nawi. Tujuan akhir Tangerang Cikokol. Jauh amat. Ada jalurnya. Jauh dong nanti. Beloknya jauh, beloknya. Belum nyambung. Nggak nyambung. Belum nyambung. Gua tahu lu orang Betawi, saban hari lu makan jengkol. Ini Bang. Wah, iya. Satu lagi. Ah, masih tentang jengkol ya. Orang Betawi kalau nggak makan jengkol bukan Betawi ya. Ke Cikokol pergi berlibur. Cakep. Naik sado, kusirnya Bang Mama. Ya. Artinya? Kalau jengkol masaknya di sumur, wah pasti rasanya paling nikmat. Ya. Pakai sambal kacang ya Bang? Hah? Pakai sambal kacang. Iya, nasi uduk. Pakai emping. Gigi nggak kuat, gigi nggak kuat. Gimana? Masih ada nggak? Ya, waktunya habis. Kasihan peserta berikutnya. Ini masih banyak lagi. Ya, Masih ada sore. Ya, Saya nomor urut berikutnya. Meskipun kita ini tadi berpantun, ada nada canda, ya, dan sebagainya, atau mungkin ada yang tersungging, saya sampaikan permohonan maaf yang sebesar-besarnya Tuh, kalau bukan pantun begitu. kami tidak berkenan. Tuh, kalau buruk gitu ya Bang ya, langsung Klarifikasi, langsung klarifikasi. langsung minta maaf. Ayo. Kalau bukan kita, siapa lagi? Kalau bukan sekarang, kapan lagi? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan yang mulia untuk PPA 80 Jakarta Selatan. Luar biasa, usianya boleh senja tapi semangatnya masih pagi. Hadirin yang berbahagia, ini kan ke peserta selanjutnya yaitu nomor urut 14 Bocah Betawi Condet Jakarta Timur. Silakan. PPC. Salah orang nih, katanya bocah. Katanya bocah. Bocah. Tahun 80 bocahnya. Tes satu. Perkenalkan, kami dari BBC Bocah Betawi Condet. Ini yang bocah yang ono. Daun pepaya, daun salam, ada juga daun pisang batu. Izinkan kami mengucap salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jalan-jalan ke Taman Mini, badan berkeringat karena dijemur. Mudah-mudahan yang ada di sini semoga sehat dan panjang umur. Amin. Udah Pak. Sudah. Akhiran dia. Paling enak makan sekuteng, habis makan sekuteng beli pepaya. Ya lihat dewan diri yang ganteng, tapi mohon maaf tetap ganteng saya. Ngaca, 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 sing aja di air. Ya, Lu pantasnya begini, paling enak makan sekuteng, makannya daerah Cilincing. Lu jangan seganteng, muka lu aja kayak anak kucing. Oh, ini lapor kemana nih? Ngomong aja gua ngangkat lu. Mas, jalan-jalan ke Cilincing, pulang gua makan sekuteng. Biarin muka gua kayak kucing, yang penting gua tetap ganteng. Iya. Aduh, ya. Udah, aman lu. Lu berdua jangan pada berebut omong. Ini ngomong-ngomong, gua mau nanya. Kemarin tuh yang lagi rame-rame demo di gedung DPR, lu berdua pada ngikut? Ah, gua sih ngikut. Lu mah? Gua sih datang di situ. Dagang. Ya, bagus sih. Iya. Cuma mau pesan sama lu berdua. Gini, ya, naik demo ke pasar Koja, sebelum berangkat minum kopi susu. Ya demo boleh-boleh aja, tapi ku pesan jangan sampai ikut-ikutan rusuh. Lah, siapa yang rusuh? Nah, kali lu berdua. Bang, paling enak naik demo dari Tanah Abang ke Duren Sawit. Iya. Tapi biarin orang-orang pada rusuh. Gua sih di situ dagang nyari duit. Oh, lagi demo. Oh. Nah, lu Meong. Wah. Ah, gua sih sebenarnya sih ikut demo. Cuman asal lu juga tahu aja nih. Jalan-jalan ke Kerukun, pulangnya gua beli lepet. Ngeliat demo pada rusuh, gua takut. Ujung-ujungnya gua ngumpet. Ah, lu takut ngikut. Lah gua diajak. Meong, Meong. Ah, gua kita lu, boleh. Meong, abis naik demo, naik angkutan. Habis naik bemo naik angkutan. Habis naik bemo naik angkutan. Di bawahnya pelan, enak jalannya. Nah, lu demo ikut-ikutan. Kalau udah tahu permasalahannya. Iya. Paling enak naik bemo mau pergi ke taman mini, emang pergi taman mini. Paling enak naik bemo mau pergi ke Duren Sawit. Tuh. Daripada demo yang kita nyari duit. Iya, emang. Duit. Duit udah jangan ngomong demo. Iya dah. Iya, ngomong demo. Lu udah kerja lu? Belum. Belum. Nah, terus nah, sekarang Ya, gua pokoknya gue belum dapat kerjaan lah. Justru gue juga di demo. nah, bingung gimana? Ya orang kata, beli kemeja, beli celana, buat dipakai pergi jalan-jalan. Gua ngelamar kerja udah kemana-mana. Sampai gini hari belum ada panggilan. Coba aja lo bayangin. Itu saking susahnya kerja sampai sekarang ya. Sampai sekarang nih, mana ada sekarang gue lagi puyeng. Nah, pusing apa lu? Ah, gimana gue nggak puyeng? Makan bakwan pakai cabai rawit, Iya. kalau gue makan jatuh ke pasir. Ah. Kita dikontrakan, gue kagak punya duit. Ujung-ujungnya gue mau diusir. Ya, Mat, manusia amat, Mat. Syukurin aja lu. Oh, tolongin gue apa? Syukurin. Hah? Ya, temen gue kan lagi susah, lu syukur-syukurin. Lu hidup itu mesti bersyukur. Syukurin aja udah. Kalau dapet segini ya segitu. Banyak teori lu. Udah lu, benar apa tamat bro? Ya, hidup emang kudu disyukurin. Ya, mau susah, mau seneng. Yang penting kan sekarang badan lu, jasmani lu sehat, ya kan? Walaupun hidup lu ngontrak, lu masih pada sehat badan lu. Bener kan? Alhamdulillah. Nah, itu sekarang gini aja lo. Naik sepeda pergi ke Koja, mau pergi ke Duren Sawit. Udah lu tenang-tenang aja, ntar lu bagi duit. Asik gue dibagi duit. Iya. Kan buat apaan? Ah, gimana ya buat bayar kontrakan, Panjul? Iya, gue lupa. Lu, temen lu kan bukan dia doang. Lah gua juga temen lu. Ya, iya sih. Makanya lu kalau kagak punya duit, datang ke rumah gua. Masa pulang gua kagak kasih lu. Lu dikasih duit. Makasih pulang, nginep ke rumah gua. Oh, kalau lu dasar temen medit. Buat pelit lu, medit. Emang lu apa namanya bekerja? Nah, lu sekarang mah. Nah, gua, Ah, ya, ah. ngapain kerja? Sombong banget lu. Ya, itu. Oh, Beli kain, beli kemeja, belinya di pasar Tanah Abang. Ngapain kerja? Enakan juga dagang. oh, jadi lu dagang. Dagang. Wira usaha. Iya, wirausaha. Nah, kalau seumpamanya lu dapat kerja nih, lu maunya langsung apa posisinya apa? Wah, kalau gua dapat kerja, gua mau langsung jadi pejabat. Apa salah ngomong gua? Agak. Lu cakep. Nah, kapan aja kita dukung lu, temen punya cita-cita tinggi. Iya, Lah, sama. apalagi Betawi ya kan, jadi pejabat. Lah, Bener tuh. nah, ibaratnya kita juga lu. Ah, iya sih emang. Nah, tapi Mat, nih ya. Pesan gua memang lu nih, kalau cita-cita lu tercapai jadi pejabat, ya. Ah, ada soto babat di atas meja, baru diantar dari Cianjur. Jadi pejabat boleh-boleh aja, tapi gue pesen Mat, lu mesti pintar dan jujur. Nah, bener tuh apa kata dia. Lagi juga Mas, hujan lebat di Cianjur, mau pulang ke Cilengsi. Kalau lu jadi pejabat kagak jujur, ntar ujung-ujungnya korupsi. Oh, kalau gua kagak. Makan soto babat pakai nasi waktu acara hari lebaran. Oh. Kalau gua jadi pejabat kagak bakalan korupsi. Lah gua kasihan rakyat kelaparan. Ah, begitu. Tapi gini, Heru, kita jangan pukul rata juga. Iya. Ya. Nanti gua ini pakai mana? Ah, oke jedot nih kalau lu. Ini mah, nih, kalau lu terus punya Ini dulu. Nih, beli soto babat di kampung Setu. Ya, mau dibawa ke Cianjur. Nah, ya semua pejabat mah kayak begitu. Iya. Ada juga yang jujur. Iya. Gitu. Ya, contohnya nih Mat, teman gua, ya gua punya teman beli kain, beli sejadah. Belinya di pasar Ciputat. Oh. Lah dari kecil nih, dia nggak rajin ngaji, rajin ibadah. Oh, iya. Sampai sekarang dia jadi pejabat. Wah. Oh itu. Hebat banget ya. Oh, ditambah lagi gue dengar, ya kan? Ini pejabat yang jujur, yang amanah, atau nyusahin rakyat mah. Ada korupsi. Ada korupsi. Tapi begini, gue punya pesen nih buat kita semua nih. Iya, apaan tuh, Mak? Paling enak makan salad atau salad harganya cuma ceban. Oh. Jangan pernah ninggalin sholat karena sholat itu satu kewajiban. Ah, setuju gua mah, gitu mah. Sebab sholat juga tiangnya agama. Benar. Ini tapi ngomong-ngomong, kita mau latihan palang pintu nih. Wah, Iya, lupa. Oh iya. Kain kantun dibikin kebaya buat dipakai di hari pekan. Pantun salah satu warisan budaya yang wajib kita lestarikan. Wah, apa tuh, Bang? Gitu. Baik hadirin dan penonton, jangan lupa kata bismillah kalau kita mau makan. Kalau ada kata-kata yang salah, mohonlah kami dimaafkan. Beli keripik di Surabaya, beli 5 dapatnya 1. Bila Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi beri tepuk tangan yang meriah untuk bocah Betawi Condet dari Jakarta Timur. Ya, hadirin selanjutnya yaitu nomor urut 15 dari Sanggar Pucuk Rebung Jakarta Timur. Dimohon untuk segera mempersiapkan diri. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih lemas, Bang. Masih lemas. Masih lemas. Bang, pergi ke Arab naik pesawat. Tiba di bandara di waktu pagi. Karena yang jawab salam masih pada kurang semangat, maka kita ulang sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Bang Ajay. Kalau penonton ngejawab salam, Mic-nya mati. kita semangat juga di atas panggung. Lah bener, Bang. Kalau abang tahu si pons pohonnya tinggi di pinggir sumur. Saya doakan yang menjawab salam biar banyak rezeki dan panjang umur. Amin. Semoga omongan Bang Doni tadi terkabul oleh Allah. Amin Bang. Iya nggak? Wabil khusus nih yang hadir semuanya di sini. Betul. Bang, di awal permulaan jadi saya pengen mengutip Raja Bujangga. Nah, ini Tak dia. kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Iya nggak? Iya Bang. Salam hormat berbalut kata. Perkenalkan kami bertiga dari Sanggar Pucuk Rebung. Alhamdulillah saya ucapin sekali lagi Bang Tolib, Bang Aceh, kita bertiga jauh-jauh kemarin akhirnya nyampe juga di panggung yang megah ini Bang. Luar biasa. Cuma sih ya, Bang. Apa Bang? Ini ngomong-ngomong sayur lodeh dikasih tahu Iya. enak dimakan di siang hari. Kalau boleh saya pengen tahu kita mau ngapain sih datang kemari? Ya Allah ya Karim, Bang Tolib sini. Asik Bang, asik Bang. Iya. Biar ente data biar jelas. Iya. Maksud tujuan abang datang kemari. Heeh. Ini hari kan hari yang kita tunggu-tunggu Bang. Benar. Bahwasannya salah satu kebanggaan dan kehormatan kita bertiga nyampe di mari. Oh, betul. Abang tahu nih suku Betawi Bamus Betawi 1982 ngadain yang namanya lomba pantun Betawi, Bang. Ya, jadi kesini antara lomba pantun Betawi. Lah iya. Dia bilangnya apa sih? Banner gede banget di belakang, masih orang lihat juga. Lah, terus Lah, lah, sini. Ya, iya. Dengerin tuh Bang. Iya. Ini kalau kata orang Jakarta Timur katanya FYI. Iya, FYI itu. For your information. Ah, Iya. iya. Bang, bahwasannya pantun udah disahkan Bang oleh UNESCO. Oh, dengar enggak? Dengar. Ini mah tambahan wawasan aja Bang. Iya. Pantun udah disahkan sama UNESCO di nomor urut 11 setelah pencak silat. Luar biasa. Pantun. Ya kan? Nah, oleh karena itu Bang, kita selaku orang Betawi wajib berbangga diri. budaya yang udah dilestarikan sampai saat ini. Cakep banget. Benar. Nih, pakai pantun. Oh, pakai pantun. Nah, beli kue lokal dibawa pulang. Cakep. Beli di jauh dekat Minang. Artinya? Biar kata tahun apa bang? Udah berganti. Tahun silih berganti. Iya. Kearifan lokal jangan sampai pulang hilang. Tuh. Tahun silih berganti. Benar. Gitu, Bang. Benar. Luar biasa. Sekali lagi kita kasih apresiasi buat Bang suku Betawi. Saya cuma mau ngomong Bang, daun sawi jatuh ke tanah, jangan dicuci pakai air kali. Ini pantun Betawi bakalan kurang kalau kita semua kagak pada peduli. Tuh, Bang. Aneh nambahin juga, Bang. Nambah lagi, Bang, tambahin. Ke Ciawi lewat Ciloto. Iya. Naik mobil, duduk di depan. Bangun suku Betawi 82 udah jadi contoh jaga budaya di garda terdepan. Luar biasa. Itu udah bener Bang. Cuma saya mau ngasih pesen nih buat penerus-penerus bangsa kita Bang. Apa Bang? Motif mangga kudu berdiri, pakai tangga bawahnya berat. Kita harus bangga sama budaya bangsa sendiri, jangan bangga sama budaya barat. Tuh, Bang. Hah? Bang Talib kalau ngomong suka ini yang tinggian. Sok jago pantun ya Bang. Ini makanya gue pengen tanya. Tanya Bang. Bang, emang lu ngomong-ngomong sampai sejauh dulu bisa pantun apa Ya, ini dia. Ini dia. Perlu saya jelasin ya, Abang. Jelasin Bang. Ini satu minggu, ini satu bulan nih Bang. Saya pantun mulu Bang di malam itu. Sombong amat. Bukannya sombong, emang benar ini Bang. Bang, Ah, abang jadi main pantun cuma di malam itu. lah iya, iya. Bang, dengerin Bang begini. Ya, beli kain katun, beli mie satu, mie dijahit dapat semeter. Ah. Abang main pantun cuma di malam itu. Pantesan makan banyak lagi ada di meter. Nah, tuh, Eh, salah lagi. Mampir lagi. Salah. Makanya kalau ngomong jangan nganggur. Kemarin saya bentar, bukan lantaran kagak mau minum lomba. Lantaran kenapa? Saya melatih dari pagi belum minum air putih. Iya. Oh, lagi diet. Bukan diet. Sini, Mau sini. minum air putih lo, apa lagi sih? Aneh jelasin sama ente Bang. Ah. Nih abang perlu ketahui Bang, yang namanya pantun budaya Betawi mesti kita lestarikan Bang, karena udah jelas ada legalitasnya Bang. Lah iya, jelasin Bang aja. Bang, udah atuh udah jelas Bang. Iya. Ya, mau tahu? Mau tahu Bang? Mau tahu? Mau tahu? Mau tahu? Mau tahu? Yuk kita bahas. Ya, bagaimana? Legalitasnya. Iya. Legalitasnya sedikit Bang. Mancing ikan dapatnya udang, dapat sedikit taruh di gelas. Iya. Kita diminta cuma melaksanakan undang-undang nomor 5 tahun 2017. Oh, makanya kalau sekolah jangan bolos mulu. Iya. Jadi jadinya. Tentang pelestarian budaya. Pelestarian budaya Bang. Benar, kesitunya benar. Cuma ribet banget pakai undang-undang. Kayak nanti aja lu jalaninnya. Lagi. Lah apa lagi? Waduh, Bang Tolip nggak boleh begitu. Maksudnya? Kita nggak boleh ngeremehin yang namanya anak muda. Oh begitu? Iya. Jangan suka abang memandang anak muda semuanya sebelah mata doang Bang. Ah, Iya nggak? iya. Begini, masak gurame sama ikan pedang. Ah. Dibelah-belah lalu kita makan. Jangan selalu anggap remeh semua anak muda. Karena muda kita lah masa depan bangsa. Luar biasa. Setuju Itu saya itu. pentingnya anak muda, Bang. Cuma ngomong-ngomong Bang Aceh, caranya bagaimana? Oh, caranya. Itu dia. Masih kagak paham juga. Iya. Sekali lagi gua penengin. Ah, iya. Mau tahu? Mau tahu Bang? Mau tahu? Mau tahu? Mau tahu? Mau tahu? Yuk, ini Bang. Nah, kita bahas caranya bagaimana? Caranya begini. Bang, di jalan raya mengendarai taksi. Dari Bedi mau pergi ke Ciawi. Ah. Terus berkarya dan berprestasi sebagai abdi untuk ibu pertiwi. Wah. Setuju itu Bang. Setuju, saya juga anak muda kayak gini, Bang. Iya. Patut banget saya tambahin Bang. Tambahin lagi. Boleh makin paham. Melawan arus lewat jalan Semanggi. Ah. Kena tilang minta diproses. Kita anak Betawi mesti sekolah tinggi biar jadi orang yang sukses. Oh, luar biasa ya. Jadi intinya Bang, sekolah Yang tinggi. Nah, Iya, saya sekolah lagi boleh kan ya? Ya boleh Bang. Tapi begini Bang, di hari Alhamdulillah Ya. masih di bulan yang penuh berkah Bang. 8 Rabiul Awal 1447 Hijriah. Iya. 9 Semoga kita semua di sini selalu diberikan istiqomah untuk menjalankan setiap kita ibadah. Amin, dan juga kita berharap mendapat syafaat dari baginda Nabi kita, Bang. Oh, itu benar. Benar, Bang. Nah, oleh sebab itu, kita selaku orang beriman, Iya, Bang. kita patutnya bersyukur. Bersyukur, Bang. Betul harus bersyukur. Iya. Ini bulan-bulan yang penuh berkah. Betul. Lah bagaimana kagak berkah? Ya. Apa, Bang? Berkahnya apa, Bang? Nah, 50 juta juga makan. Iya, Bang. Itu 50 juta buat kita. Buat kita, Bang, yang ikut lomba. Ya, kira. Kira buat kita. Kita sebagai orang muslim wajib bersyukur karena kita pecinta Nabi Muhammad. Betul, Bang. Begitu. Iya nggak? Ah. Bang, minum vitamin bentuknya kapsul, badan sehat, jiwa dan raga. Kalau kita cinta sama sama Rasul, insya Allah akan berkumpul nanti di sorga. Tuh. Amin. Saya nambahin, Bang, aja. Saya nambahin. Beli kolak sama kue unti. Jangan lupa si kutu mayang. Kita mesti jaga akhlak budi pekerti, jaga iman, jangan sampai goyah. Oh, Masya Allah. Bisa ngajarin nambah wawasan jadi dia sampai keringetan. Iya. Sampai keringetan dia. Ya, aduh. Waduh. Waduh. Bang Talib? Ah, sini. Sini. Sini sih. Sini lo. Waduh. Bang, Apaan? ini abang emang nggak diajarin sama guru-guru kita. Maksudnya? Nggak ingat pesen guru-guru kita. Pesannya gimana? Guru kita pesen begini, Bang. Bagaimana? Paling indah bunga di taman, banyak kumbang pada berterbangan. Kalau Anda anak orang beriman, kagak buang sampah sembarangan. Astagfirullahaladzim. Gimana sih? Pak? Ya ilah. Ini Pak, maafin saya dah. Bukan begitu, Bang. Karena ada sebab akibatnya, Bang. Kalau kita buang sampah sembarangan, Kan begitu. naik motor ke atas bukit, berangkat pagi, pulang sore hari, lingkungan kotor, sumber penyakit yang rugi diri kita sendiri. Iya. Lagian sini orang. Nah sini, gue diomelin mulu jadinya. Jangan malu-maluin orang Betawi. Emang sih? Bang pergi ke Ciawi banyak tanah longsor, Ah. yang turun banyak tikungan. Orang Betawi kudu jadi sponsor, jangan buang sampah sembarangan. Ya, iya, mana sampahnya. Aduh, saya udah. Tadi habis acara yang mana ada botol kosong saya pungut dah. Alhamdulillah. Ah, abang mau bersihin. Saya mau jual 50. Wah. Bagaimana selanjutnya, Bang Nah, Haji? selanjutnya karena mengingat waktu telah di penghujung, Bang, Ya. saya akan tutup pakai sebuah hadis. Maka akan terputus amal ibadah seseorang ketika kita meninggal dunia kecuali tiga perkara yang pahalanya terus mengalir sampai hari kiamat. Apa itu, Bang? Tolong dijelasin. Karena Bang suku Betawi 82 telah melaksanakan dan melestarikan budaya, kita patut Bang berterima kasih sama Bamus 82. Tepuk tangan buat Bamus Betawi 82. Pakai pantun, Bang. Iya, Terima kasih mencari ikan, pulang ke Cipulir, mampir ke kampung keramat. Terima kasih atas segala yang telah diberikan sebagai pahala yang mengalir sampai hari kiamat. Amin. Ada Bang sini. Bang, jalan-jalan ke Bekasi, naik kereta pakai sepatu. Saya ucapkan banyak terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tangan yang sangat lucu Rebung dari Jakarta Timur. Hadirin yang berbahagia, selanjutnya yaitu nomor urut 16 Sanggar Satria Betawi Jakarta Timur, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jack, kemana nih? Rame bener, ada acara apa sih, Jack? Emang apa kagak tahu? Ada nggak tahu? Ya ini kan lagi ada acara festival lomba pantun Betawi yang diajarin sama Bamus suku Betawi, Pak. Oh begitu, Jack. Iya. Oh acara-acara kebudayaan Betawi begitu maksudnya? Benar kan? Iya, salah nggak tahu, Bang. Nah, ada nggak tahu. Bang, buaya yang mencari makan melatih di waktu pagi. Budaya harus kita pertahankan. Kalau bukan kita, siapa lagi? Benar nggak, Jack? Benar, Bang. Apalagi kita di Betawi harus bersatu, Bang. Benar, kagak, Bang. Bang, anak angsa main di empang, lehernya patah ketiban batu. Yang susah bisa jadi gampang kalau kita mau bersatu. Cakep bener dah. Jadi sadar nih saya dari ngomong-ngomong gini sih. Tapi ini gue nanya nih sama lu nih. Lu kagak ngeliat Bang Rahman sama Jenal? Nah itu dia bang, yang kayak cari dari tadi kok belum nongol-nongol ya bang? Ya elah bagaimana janjinya sih, ini udah jam berapa ini? Dah, udah sore. Iya bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah ini dia dulu nih, yang kita tunggu-tunggu akhirnya datang juga. Jambu klutuk dari pasar Minggu, warna ini merah, udah pasti matang. Mati saya ngantuk bang, sampai menunggu. Saya kira bang berdua aja datang. Abang ngantuk. Lah, abang yang ngantuk kali. Hebat ketemu lagi beli getuk, aki-aki kok puntelan di mata udah ngantuk bikin kopi dia ada puntelan. Ya elah, aki-aki baru banget datang minta kopi. Lo gimana cerita sih bang? Begini nih ceritanya bang. Bagaimana? Main di paru-paru bang, dia bang. Ah, Nih tadi dia bang, pagi-pagi saya jalan lewat rumah dia nih. iya. Dia nah, Ah, gue lihat ada motor di depan rumahnya. ah. Oh ternyata belum jalan nih. Lah, gue penasaran. Lah, gue maaf itu lu ke rumahnya. Nah, gue salam, assalamualaikum. Jawabin ya sama bininya. Waalaikumsalam. Apa? Maaf kok, adik enak. Ada bang, lagi tidur. Jenalnya masih tidur. Masih tidur, ya gue bangun nih. Nah, bangun nah. Kita udah ditunggu sama anak-anak nih. Nggak enak kalau kita telat. Nah, singkat kata, singkat cerita bang, pergi ngaji, pergi ke Kuitang, ketemu kiai, kita cium tangan. Kalau saya jadi, udah pasti datang, kecuali lagi halangan. Oh. Nih, yang halangan dia nih bang. Yang bikin jadi halangan dia ini orangnya. Iya. Nah, kalau gua nggak ketemu, nah itu dia bang. Udah deh, nggak apa-apa deh kalau gitu. Yang penting nih saya maafin. Udah gitu kita belum bisa kumpul bareng lagi begini nih. Betul, Bang. Dek, gua mau nanya nih sama lu, Dek. Kemarin sore nih, pas mau maghrib, gua ngeliat anak lu di pasar lagi main bola. Anak lu kegiatannya apa aja sih? Sampai maghrib-maghrib begitu masih main bola. Aku salah lihat kali. Kagak mungkin gua salah lihat, masih mata gua buta. Kalau anak saya kalau pagi dia sekolah. Lagi sholat. Pulang sekolah dia harus istirahat. Habis maghrib dia ngaji. Habis sholat isya dia main pukul. Main pukul, maksudnya main pukul, main silat begitu. Dengan main silat ini Bang Rahmat tahu banget anak saya. Iya bang, begitu bang. Benar bang, bang ini bang. Anaknya nih bang diperhatiin banget nih bang. Apalagi zaman sekarang bang, anak-anak kita kudu kita jaga bang. Benar bang, benar. Apalagi sekolah nih bang. Nah kita dukung anak kita sekolah bang. Ini bang, sekolah itu adalah penting bang. Penting bang. Iya. Nah sekolahin, dikuliahin, ya kan? Nah bisa kita kuliah nih. Di sini nih bang, tuh. Gimana? Ini KJ bang. Oh di KJ. Nah iya bang. Oh, biar dapet kita bang. Ini yang bang. Bang, S1, S2, S3, SPL, S1, S2. Bang, bang, bang. Apa ya? Iya, Iya. Ya maksud saya bang, muter-muter kapal helikopter, ikatnya kerak, kelapet gue. Anak kita kudu pinter-pinter, biar mengangkat derajat orang tua. Wah, cakep. Berarti selama ini saya salah dong bang. Anak saya saya umbar. Udah gitu kagak ngaji bang. Ya lo, jadi orang tua gimana sih lo Noy? Iya. Masa anak lu lu umbar-umbar aja. Iya bang, kagak ngaji lagi bang. Bang, ngaji lagi nih. Nih gua kasih tahu deh, masalah ngaji nih, Iya, masalah nih bang. Apalagi kita orang Betawi nih bang. Orang Betawi buru-buru itu orang agamanya nomor satu bang. Ini menyangkut dunia, akhirat dan anak keturunan kita sampai hari kiamat bang. Apa dulu lah aman. Orang ngaji kudu diuji. Kalau hidup mau semangat, mau selamat, sholat sama ngaji. Oh, sholat sama ngaji jangan ditinggalin. Nah, Kayaknya jangan bang. ditinggal, nanti kita tetap Islam. Iya, iya. Ada lagi satu nih bang. Apa bang? Anak kita kudu bawa bekalin bang. Bekalin. Anak saya bang, sahabat lagi saya bekalin nasi, tempe orek, telur dadar. Aduh bang, bukan masalah itu bang. Apa bang? Yang jelas dong, yang jelasin apa? Maksud saya bang, bekal itu anak kita ajarin silat bang. Diajarin silat. Kita ajarin main pukul, biar bisa dia menjaga diri bang. Bukan gitu deh. Benar. Ke pasar Minggu baca rawingan pelan-pelan. Jangan ngaku anak Betawi kalau nggak bisa ngaji sama main pukulan. Oh, Jadi kudu bisa ngaji, kudu bisa main pukulan. Nah, iya. Begitu bang. Akhirnya kita Betawi, Betawi condet. Nah. Tukang coek, bawa pukulan. Di Baksawe ada ular badut. Ngaku orang condet tidak bisa main pukulan. Saya malu bang, sama bagian gendut. Tahu kan Tom Dut bang? Tahu bang. Nah, Tom Dut itu adalah pahlawan. Astagfirullahaladzim bang, saya lupa bang, lupa apa nih? Tadi saya sebelum kesini bang, saya disuruh buang sampah bini saya. Bentar bang ya, saya ambil sampahnya dulu bang. Ya elah. Nah, tuh lihat itu masih muda dilupaan orangnya. Ada bininya baru satu, baru apa itu? Baru satu bang. Kemarin kondangan ditinggal. Ditinggal. Ditinggal dia. Aduh, tuh anak saking lupa itu bang dia. Bininya ditinggal. Aduh, ini ya. Nah, ini bang, saya udah bawa sampah ini bang. Saya bawa sampah dulu bang ya. Lu mau buang sampah di mana? Main deket aja bang di kali. Di kali. Ya, iya bang. Nih lu kira-kira nih kalau buang sampah masa di kali nih? Terus di mana bang? Di Ciawi ada tanah longsor, banyak pohon kelapa pada bertumbangan. Kita orang Betawi kudu jadi sponsor. Kalau buang sampah jangan di kali, begitu. Nah, jadi aja. Mendingan ada dia nih. Udah pagi tidur masih ngorok, kerebokan kain bikin orang takut. Kalau orang Betawi yang pada jorok, orang lain pasti pada ngikut. Tuh, nih, pada ngikut kan? Benar tuh kata Jack ini. Ini gue bilangin aja ya. Ya, naik motor ke atas bukit. Pergi pagi pulang sore hari. Kalau kali kotor akan menyebabkan penyakit yang merugikan kita sendiri. Nah, lo mau kebanjiran? Enggak bang. Lo lagi cuci orang namanya itu nih, gitu. Nah, jadi gimana nih bang? Masa saya mesti pulang lagi bang? Keren, saya berantem sama bini saya bang. Bang, iya, ini cowok-cowok takut lebih begini bang nih. Bang Jawara, keren begini Jawara, takut-takut sama bini lu bang. Bukan masalahnya gitu bang. Gue kasih tahu aja lo ya. Jalan kaki ke taman mini, bawa kudonan ke rumah. Kalau lu takut sama bini, percuma lu disunat. Ya, nih bang, kenapa masih disunat aja? Bukan masalahnya gitu bang. Cikini jauh dari Cirebon, pakai kain begitu kuita. Kalau bini saya tahu bang bakalan ribut karena masih kawin saya masih utang. Ya, pantesan aja masih utang. Sama bini. Iya bang. Jadi kan deh, dari tadi ini kita ngomong mulu bang. Kan tadi kita mau ke acara bang, mau jalan janjian begini. Lah, bener juga ya. Iya bang, kan bisa ada pesan juga nih bang. Apa tuh? Baca lawi enak lantunannya, apalagi dibaca dengan sempurna. Orang Betawi terkenal sama pantunnya. Yuk kita jaga jangan sampai kuning. Baik, Bang. Yang tenang di dalamnya. Pamit dulu dah sebelum kita jalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Sanggar Satria Betawi Condet mengucapkan terima kasih kepada panitia dan para dewan juri khususnya Bamus Betawi yang sudah menyelenggarakan acara Festival Pantun Bersahutan. Semoga untuk kedepannya menjadi lebih sukses dan lebih jaya lagi. Salam cinta, salam budaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Beri tepuk tangan yang meriah untuk Sanggar Satria Betawi Jakarta Timur. Baik, untuk peserta selanjutnya yaitu nomor urut 17 SMK Jakarta 2 Jakarta Pusat. Dipersilakan. Oi penonton! Kita ada pantun nih. Jalan-jalan ke pasar baru. Kelap beli tempe. Kalau pantun kita bikin seru, jangan lupa tepuk tangan ya. Hebat. Assalamualaikum ya Rabun. Bagaimana itu ya Rabun? Empok-empok, abang-abang, kenalin nih. Nama ayah Kaila. Nama ayah Tari. Nama ayah Liza. Nama ayah Indri. Nama ayah Tanti. Nah Lah. Ini juga apa ya? Mantun dah, jangan lanjutan sholat Jumat. Ayo kasih pantun. Naik motor, pada kempes. Kempes. Tinggal sebentar, pinggir jalan. Jangan. Sholat Jumat jangan pada males, biar aki adem kagak kepanasan. Iya betul. Naik bajai sampai ke Monas. Cakep. Jalanan macet dikit panas. Cakep. Kalau ibadah pada ikhlas, bisa-bisa pahalanya jadi kagak. Jalan sore ke situ Babakan. Cakep. Makan kerak telur ame kawan. Enak tuh. Ibadah harus rajin dijalankan agar cahaya selalu terpancarkan. Masya Allah. Warung Madura beli terasi. Cakep. Menjual sarang mini-mini. Cakep. Dari jomblo jangan pada sedih. Siapa tahu jodohnya ada di sini. Mana tuh? Sekian dari kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada undangan sih. Apa tuh? Jalan-jalan beli burger. Can I get your number? Buat siapa tuh? Mana ya? Iya, berteman SMK Jakarta 2, Jakarta Pusat. Hadirin yang berbahagia. Nomor urut selanjutnya yaitu 18 MTS Fatahillah Jakarta Selatan. Dipersilakan. Makan ini sausnya merah. Tambahin kikil biar yang lihat pada gila. Kenalin nih, kami dari MTS Fatahillah. Walaupun kami kecil, tapi pinter-pinter. Siapa? Pinter. Siapa? Sama gue. Iya, Bang. Kalau bohong kali? Ya, masa kamu bohong? Lanjut. Pantun terkenal ya sama kita nih. Iya. Iya dong, banyak kenal kita ya. Yaudah, kita kenal dulu nih. Ayo, Basri. Ayo ya kami. Ayo Damar, nih bang, kenalin bang. Masuk pantun kita ya. Kayak kita belum salah nih ya bang ya. Salam dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang kompak ya bang ya? Ulang lagi bang ya, ulang lagi bang ya. Sekali lagi bang. Bubur sumsum di kita punya. Assalamualaikum semuanya. Beli gorengan 5 ribuan. Cakep. Makannya sambil baca soal. Pulangan buka catatan pelan-pelan. Iya. Pas gurunya datang deg-degan total. Ya, jangan kontek bang. Iya, lanjut dulu nih. Iya. Udah ya bang ya. Jalan-jalan ke Mampang Perapatan. Lihat nenek-nenek pakai kacamata. Baru nyadar pas udah makan, ternyata dia lagi puasa. Ya, lagi puasanya batal nih. Iya dong, batal lah. Oh iya. Ayo masuk nih ya bang. Subuh-subuh beli plastik. Cakep. Buat bungkusin kue-kuenya. Cakep. Dari jauh dia lihat cantik, pas dipakanin, gak taunya nyanyi. Ya, berarti nyanyi cakep dong. Iya. Cakep. Cari rezeki di pagi hari. Indonesia aman dan sejahtera. Karena Bawa kemiri seperti batu. Cakep, kulitnya basah, mahal harganya. Mari kita bersatu padu agar Indonesia tetap berjaya di mata dunia. Amin. Merdeka. Udah, paling ketiga nih Bang, tentang budaya Betawi. Ayo masuk nih Bang. Terdengar suara rebana cakep, di pelan bunyinya naik. Cakep, banyak orang kumpul di samping, ternyata ada nanti mau diri. Siapa nih katanya? Lu deh. Loh, bukan lah, lu masih kecil, lu kali ya? Abang juga masih kecil, apa kita? Ayo Bang E, naik delman keliling kota, terdengar rebana di malam pesta, ondel-ondel berdiri megah di tempat acara, sebagai tanda budaya tetap terjaga. Oke, mantap, mantap. Ayam berkokok tanda lima pagi. Orang-orang pada sibuk nyari kecil. Minuman bir peletok, minumannya orang Betawi. Rasanya hangat bikin tambah energi. Emang lu tahu minuman bir peletok Bang? Tahu dong Bang, nih gue bilang Bang, minuman bir peletok Bang. Tahu Bang, tahu Bang. Sorry. Kalau mau nanya, gue sama Pak Haji Taufik. Bentar lagi Bang Taufik. Emang lu berdua doang yang punya? Gue juga punya nih. Emang, Dia kalau tahu abe. Dari ujung mulut sampai jempol hati. Jangan lupa emang pesen sama Pak Haji Taufik ya. Menang lagi nih sponsor. Memang banyak seorang perawan sedang belajar dalam percintaan. Sabar dulu perlahan-lahan, sebab jodoh di tangan Tuhan. Makanya sabar deh. Oke, Ayo ya Bang E. ya masuk. Pelangi muncul setelah hujan, warnanya indah luar biasa. Walau kita berbeda keyakinan, tetapi harus hidup rukun bersama. Iya. Ayo masuk nih Bang. Menanam pohon di tengah taman. Cakep. Disiramin air sebentar pagi dengan kasih. Cakep. Berbuat baiklah sesama insan, Iya. karena itu jalan menuju hidup bersih. Iya, makanya kita jangan jahat ya orang orang nih Bang. Iya, harus baik nih. Iya. Lanjut Bang. Oke nih, ayo punya satu pantun lagi nih Bang. Ini gue. Bunga mawar harum wangi, Cakep. disiram pagi oleh sang putri. Cakep. Jangan sombong di dunia ini, langit tinggi tak aja dibatasi. Iya. Ayo dong ya, lanjut deh ya. Iya. Menanam padi di tengah sawah, air turun, air mengalir dari atas turun ke bawah. Ringankan tangan bantu yang susah, agar hidup lebih indah dan berkah. Matahari terbit di ufuk barat. Cakep, Lampung barat. Iya, iya, Wah, iya, aduh, sorry, salah ulang ya Bang ya. Matahari terbit di ufuk timur. Cakep. Cahayanya hangat menyinari bumi. Sopan santun jangan sampai luntur. Iya. Masuk sekolah ini. Iya, mau belajar lagi nih, mau belajar dulu. Besok ulangan nih. Iya. Oke, ikan kakap, ikan patin. Cakep. Dibelah dua sama rete. Cakep. Mohon maaf lahir dan batin jika ada yang salah-salah kate. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, beri tepuk tangan yang meriah untuk MTS Fatahillah Jakarta Selatan. Selanjutnya, nomor urut 19, Siri Dare Jakarta Selatan. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang saya hormati, cantiknya Babe dan dewa juri yang saya hormati. Beli paye di pasar Cinere. Payenya matang, taruh di peti. Kenalin nih kita dari sana sebenarnya orang yang ganteng dan baik hati. Iya. Bang, pertama. Oh ya, kemarin nama saya Muhammad Sidan Siregar. Aneh Firly dan Aneh Mufti. Sabar. Kita di sini lagi ngapain sih? Kita lagi lomba pantun kan? Oh, lomba pantun. Dikirain lagi arisan. Ya, arisan itu pikiran lu. Ya, mulai hari ini kan dia boleh nggak usah kelamaan. Nih bang, pagi-pagi bener udah ke sekolah. Belum sempat sarapan, langsung lari. Gurunya nanya, bisa gak jawabnya? Dia jawab, bisa sih, tapi nanti. Ya, makanya dapat nilai yang dulu ya. Dulu biar udah. Ya bang. Ketiganya, burung elang terbang tinggi, jatuh ke tanah, kena galah. Katanya sih punya ilmu tinggi, ternyata bulu rambutnya berak semua. Wah, siapa tuh? Insya Allah nggak ada di sini ya. Ada. Yang ada juga ada nih. Naik sepeda ke rumah kakak, pulang-pulang bawa ikan asin. Katanya sih mau nurunin lemak, makan nasi sendiri, dia habisin. Wow, pantesan kamu makan kita ya. Terus. Lanjut bang, ini bang. Jalan-jalan ke Kalibata, mampir sebentar, beli alpukat. Cintailah tanah air kita, warisannya kudu diangkat. Jadi cintailah tanah air kita ya, jangan sampai terbelah. Lanjut nanti yang kedua ya bang ya. Lanjut. Pagi-pagi pergi bertani, menanam jagung di pinggir sawah. Indonesia aman hidup harmoni, menjunjung tinggi budaya bangsa. Jadi kita harus hidup dan harmoni, tidak boleh ada yang perpecahan. Nah ini bang ya, mentari pagi bersinar ceria, menghangatkan desa dan juga kota. Artinya nih ya, negara maju rakyat bahagia, bersatu hati menggapai cita-cita. Jadi tetap kayak Bhinneka Tunggal Ika ya bang ya. Artinya apa tuh bang? Berbeda-beda tetap satu tujuan. Aduh. Main gasing di tanah lapang, anak Betawi tertawa riang. Budaya Betawi jangan sampai hilang. Warisan leluhur yang kita pegang. Oh, jadi kita nggak boleh jangan sampai hilang bang ya. Iya. Lanjut tadi yang betul ya bang ya. Ke pasar beli kue wangi, dimakan enak sambil berdiri. Musik gambang kromong enak dibuat nari, apalagi yang nari sambil tertawa berseri-seri. Itu ada gambang ini tadi ya. Tadi udah sambil gambang kromong ya bang. Apalagi kalau pakai baju kebaya ya. Iya. Ini ngomong-ngomong pakai baju sadaria nih. Ini ada kartu di satu. Pakai baju sadaria, gampang nasi. Kopi dan kopiah jadi pelengkapnya. Orang Betawi ramah dan berbudi, sopan dan santun, tutur katanya. Jadi orang Betawi itu baik hati dan sopan ya. Mentari pagi sinarnya terang, burung berkicau di atas daun tua, iman di dada jangan sampai hilang, takwa menjadi cahaya jiwa. Ya, langsung ya bang. Pergi ke masjid waktu subuh, bawa sejadah sudah berwudu, rajin ibadah hati pun teduh, dekat dengan Allah setiap waktu. Jadi ibadah jangan sampai dilupa ya bang, walaupun di situasi yang susah apapun. Nah, ini ada lagi nih. Beli kitab di kota Malaka, dibaca pelan di waktu senggang. Ilmu dunia jangan sampai lupa, ilmu agama pun kudu seimbang. Jadi harus seimbang, harus gitu. Lanjut. Nanti bang ya. Ini lanjutnya tema apa nih bang? Oh, ini tentang nasihat. Nasihat buat siapa tuh? Ini buat anak-anak muda nih yang masih khususnya masih berpacaran di sini. Kalau ini pacaran nggak boleh ya. Insya Allah nggak ada ya bang. Insya Allah di sini nggak ada yang pacaran ya. Kalau masih merasa malu soal cinta, singkirkan dulu. Sebab kalau nanti cintanya sudah berlalu, lekasan dah panggilin penghulu. Oh bang, kalau misalkan benar-benar udah sayang sama orang ya, panggilin aja penghulu ya. Nggak boleh. Sudah tahu, jadi kalau pacaran zina itu namanya. Lanjut. Yang kedua ya bang ya. Soal jodoh jangan dicari, suatu masa datang sendiri. Kalau kita pelihara diri, jodoh datang tanpa dicari. Ini ada satu lagi terakhir kali. Ayo sih bang ya. Memang banyak lagi zaman sekarang yang sedang belajar dilamar orang. Ibu bapaknya merasa girang karena asmara sudah menjerat. Udah kali ya, mau makan lapar nih. Iya bang, udah makan ya. Tadi nasinya kurang. Sekian dari kami sama Siti Dare. Oh iya bang, terakhir bang. Apa tuh? Jangan lupa lestarikan budaya Betawi, contohnya dengan minum bir klotok. Rasanya aman dari ubun sampai jempol kaki. Sekian dari kami, sama Siti Dare. Ikan kakap, ikan patin. Dua duit sampai rate. Mohon maaf lahir dan batin kalau ade sale kate. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Beri tepuk tangan yang meriah untuk Siri Jakarta Selatan. Hadirin yang berbahagia. Selanjutnya yaitu nomor urut 20 Teater Epinasti Inde Jakarta Barat. Dipersilakan. Nomor berapa ini? Gini Neng, jalan-jalan ke Atiu, jangan lupa membeli sepatu. Semua nih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kumpul lagi loh. Oh. Abang, Mbok, Encang, Cing, Babe, kepada Bapak Betawi yang ketua acara ini, Bang Saiful Amri. Woi. Kepada Dewan Negeri dan kepada yang punya rumah IKJ, kenalin kita dari kampus Inde. Betul banget. Salam santun semuanya. Kami di sini ingin bertemu. Cakep. Cakep kan? Tapi jangan sedih. Kalau untuknya Monas makan tahu. Jauh bener bang, mampir gampir beli cane. Dekat bener. Ayo sih cuma mau tahu, neng semua pada mau kemana? Suaminya beli santet. Cakep. Pulangnya ke kafe. Apain neng? Nyok. Kita ke Tanjung Duren. Makan pisang gorengnya Bu Nani. Enak bener. Ayo Bobo. Enaknya kalau dari sini lewat mana ya? Oh, nggak usah dan pusing. Karena sekarang fasilitasnya udah cakep. Ada MRT, Iya. Transjakarta, Iya. MRT, Iya. KRL. Iya. Banyak pilihan kan kok. Nggak usah dan pusing. Jakarta udah enak kok, ya pusing. Lewat BPR. Udah ikutin buka aja, lu tahu kan? Tahu. Ya tahu tahu kan. Bentar, ngomong-ngomong, lu berdua mau ikut kita kulineran? Iya, ikut ya. Ayo. Gimana? Kulineran? Oh. Sorry ya. Iya. Iya, sombong lu. Kakak lu dia. Penonton. Naik kereta udah mepet. Di jalan dia babak. Laga ke sosokan dia, martabak depan mata juga diumbang. Ya kok kalau martabak coklat aja mah siapa yang mau mbak? Tapi, I setuju sama lu bang. Iya. Secara nih ya, fasilitas di Jakarta udah cakep-cakep bener dah. Bener. Bener kan? Hidup pagi keluar kota. Cakep. Jangan tinggalin tata krama. Nyok, kita jaga fasilitas Jakarta supaya berguna bagi sesama. Mau ngomong sih? Mau ngomong. Kurang aja. Oh ini. Burung duri mencok di dahan. Apa lihatnya? Mas. Mau ngambil. Kayak gue. Nyok, kita jaga kedamaian demi menuju Indonesia Emas. Indonesia Emas. Burung merak memiliki bulu. Kepala gatal banyak kutu. Aduh, jangan kabur aja dulu. Mari kita terus bersatu. Suka. Yaudah. Ayo berdua ikut deh. Benar. Iya, iya kemarin. Iya, ikut deh kita. Tadi ayah ajakin kagak mau bang. Ya kalau ke pisang goreng yang menarik mas siapa yang nggak mau deh? Promosi. Oh iya. Oke, berarti kalau dari mari ya enaknya kita naik KRL. Betul bang. Bener nggak? Bener ya? Jangan dulu dong. Bener kan? Bener ya? Ke Jakarta Barat dari sini. Berarti dari Cikini ke Juanda. Lanjut aja naik jalan. Pagi nih bang. Lanjut aja jalan arah panjang. Artinya bang. Bukan pantun sayang, ayo kita jalan. Aduh. Apa tuh sih? Ayo. Belum jalan. Tapi dia udah ada. Dia udah ada. Ke Ancol nonton drama. Berangkatnya dari Mesir. Mari kita doa bersama dengan agama dan kepercayaan masing-masing. Mari kita doa dulu. Epinasti, Institut Media Digital Emtek, mengucapkan terima kasih. Terima kasih. Dadah. Ini udah beneran? Udah? Udah? Iya, beri tepuk tangan yang meriah untuk Liana Epinasti. Hadirin yang berbahagia, alhamdulillah kita di penghujung acara peserta terakhir dengan nomor urut 22, Sanggar Betawi Setia Mekah, Jakarta Timur. Dipersilakan. Terakhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ambil lilin di dalam kamar, di kamar abang di bawah kasur. Kenalin nih kita dari Sanggar Betawi Setia Mekah dari Pulau Gebang, Jakarta Timur. Beli belewah di pasar pagi, buah dicuci di dalam sumur. Alhamdulillah kita ketemu lagi dalam keadaan sehat dan panjang umur. Alhamdulillah kita ketemu lagi Bang ya. Iya Bang. Bang, ngomong-ngomong kita lagi ada di mana nih Bang? Rumahnya rame banget Bang. Bang, kita lagi ada di IKJ Bang. Institut Kesenian Jakarta Bang. Iya Bang, kebetulan di sini lagi ada acara Bang. Acara apa Bang? Acara karnaval di area rusun Bang. Dapat kue timus buat dibawa Bang. Kita lagi di acara lomba pantun yang diselenggarakan Bagus Betawi 1982. Oh. Iya Bang. Jadi kita lagi di lomba pantun. Bener Bang. Yang diadakan Bangun Suku Betawi 1982. Bener Bang, tapi bukan lomba pantun aja Bang. Ada lomba silat Betawi dan juga tari Bagus Betawi 1982 Bang. Iya Bang. Bang, itu budaya kita semua Bang. Iya Bang. Emang kudu kita lestariin, kudu kita jaga. Bener katanya Bang. Kenapa Bang? Iya Bang. Buaya beranak tiga, warnanya belang lagi berlari. Iya. Budaya harus kita jaga. Kalau udah hilang kemana kita mau cari? Bener Bang. Bang, lagian Bang nih Bang, sambal pete dicampur ati Bang. Iya. Sayur kepaye buat sarapan nanti. Walaupun zaman terus berganti, tapi budaya Bang jangan sampai mati. Betul Bang. Ngomong-ngomong soal budaya Bang, petik timun buat dimakan. Habis makan nonton film kartun. Pantun sering kita gunakan dalam memuji, menyapa dengan cara yang santun. Betul katanya. Betul. Bang, makan timun dicampur sawi, makan di sawah pulang dari kota. Iya Bang. Ini pantun Betawi penegas marwah kota Jakarta. Betul katanya Bang. Dan juga Bang, Iya, Bang. metik pepaya, metik buah nage, metik manggis taruh di kain. Ini budaya wajib kita jaga, jangan sampai diakuin negara lain. Benar Bang, jangan diakuin negara lain ya Bang ya. Betul. Tapi Bang, ngomong-ngomong soal negara ini Bang, bangsa kita Bang, akhir-akhir ini Bang lagi kacau Bang. Kacau bagaimana maksud Abang? Atas kebijakan pemimpin kita Bang. Oh gitu. Iya Bang, pergi makan pakai sepatu Bang, beli sate keluar daerah, kebijakan ke masyarakat awam kagak tahu, bikin kita semuanya negara. Waduh Bang, bagaimana kagak negara Bang? Rumah pejabat banyak yang elit, hidup berjaya orang berkelas. Iya Bang, Kalaupun rakyat hidupnya sulit, kebijakan menyengsarakan rakyat Bang, terus digas. Coba itu. Nah, kita. Iya Bang, apalagi kan kita kemarin sama-sama nonton di TV Bang, yang ada demo Bang ya, emak-emak Bang, sampai anak sekolah Bang, saya mau pesen nih Bang buat anak sekolah Bang. Apa itu? Bang, mancing ikan belanak di waktu fajar, benangnya kusut sampai besok pagi. Anak sekolah khususnya hanya cukup untuk belajar Bang, biar bisa melanjut perguruan tinggi. Betul katanya Abang. Biar bisa jadi pejabat Bang. Betul. Iya, Bang. Jika perahu sudah melaju, mari kita berdoa bersama-sama. Iya, Bang. Kalau negara ini mau maju, pendidikanlah yang paling utama. Betul Bang. Bang minum aqua di waktu santai. Iya. Habis selesai dari pulang ziarah. Iya. Kalaupun hidup memang santai, kewajiban bangsa dan negara untuk hidup kita Bang. Betul, Bang. Iya. Ngomong-ngomong, Bang. Iya Bang. Saya lagi pusing ini. Bang, Pusing kenapa Bang? Bagaimana kagak pusing, Bang? Dari Irian ke Bengkulu, belanja kain warnanya oranye. Iya, Bang. Orang kaya, Bang, gaji aneh habis mulu gara-gara main slot di online. Waduh, abang segala main slot di online Bang, yang kage-kage aja Bang. Bang, kalau abang udah, abang kudu hati-hati Bang. Tengok ke kiri dan ke kanan Bang. Kalau abang udah kecanduan yang namanya judi, kasihan dan anak bini abang nih bakal kasihan. Betul Bang. Bang, yang namanya judi itu dilarang kena agama Bang. Betul. Kekebalan membawa jagung, jagung diikat erat-erat. Orang yang judi gak ada beruntung, rugi di dunia apalagi di akhirat. Juga, Iya Bang, saya mau pesen buat abang sama kita semua nih Bang. Bang, duit gopek buat beli Beli kue cucur berminyak dibungkus kain. Kita jangan sampai ikut tergiur lantaran dapat banyak duit banyak dari judi online. Iya bang, iya bang. Daripada siapa kagak ngapa-ngapain bang, mending abang baca koran sambil pikir bang. Bacanya di hotel di Marriott. Mendingan abang baca Al-Quran dan berzikir biar kagak kecanduan jadi slot. Betul bang. Bang, pulang ke rumah tolong bukain. Habis main ke kampung keramat. Iya bang. Kalau agama kita lupain, kita bakal nggak selamat bang dunia akhirat bang. Oh, aduh. Jadi besok-besok aneh kalau di rumah di kerjaan, aneh kalau main slot ya. Enak ya bang. Lah, Habis banyak. lah anak bini saya kagak makan apa? Jadi saya berdoa, berzikir, sholawat sama ngaji aja bang. Bener bang, lebih mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Iya. Tapi bang, kebetulan nih bang ngomong-ngomong, Iya bang. kita udah kenalan beliau udah lama bang. Iya bang, kenapa ya bang? Romannya kagak gemuk-gemuk. Abang bisa aja bang. Kalau makan kue tengteng jangan lupa cuci tangan. Iya. Bang Akmal badannya kurus krempeng. Abang cacingan apa kurang makan? Wah, dia kata begitu. Abang bisa aja bang. Asal abang tahu aja bang. Kucing kurus mencari ikan, ikan dimakan belum belibis. Dia kurus lantaran bukan kurang makan. Mikirin kontrakan dikit lagi habis. Wah, abang bisa aja kalau ngomong. Bang, jangan ngurus beli spiritus. Beli spiritus pakai tempat. Saya kurus bukan sembarang kurus bang. Biar saya kurus, bini saya empat. Wah, kan bener bang. Itu. Ini abang ada nggak ini bang? Ada di belakang. Ini aku yang tinggal di kontrak. Ya, dia kata gitu. Udah bang, kayaknya cukup bang penampilan kita sampai sini aja bang. Iya, masih banyak peserta lain bang. Iya bang. Apa kita yang terakhir nih? Ya juri bang masih ada lagi bang. Dulu masih ada apa ada? Bang, kalau ada bunga yang merekah, tolong di depan di atas peti. Kalau ada kata-kata kita yang salah, tolong jangan disimpan di dalam hati. Kalau ada sumur di ladang, boleh saya mandi besok pagi. Kalau ada umur yang panjang, mudah-mudahan kita ketemu lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Senior, senior, seniorita. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang berbahagia, terima kasih satu lagi peserta dari Sanggar SMP Putra Satria Jakarta Selatan nomor urut 23. Dipersilakan. Iya, di selatan. Iya, sini ada lagi. Nontonnya mana ini? Ayo, yang mana? Buset. Bang, gua di sini bang. Bang, gua di sini. Cari. Ya, lo menonton. Oh, di sini. Oi penonton. Oi penonton. Kurang kencang. Oi penonton. Karena udah di penghujung acara, kita nggak usah pakai basa-basi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara ya, gue disuruh sama Bobby Beras, itu di sini dulu. Ya, bentar ya, bentar nih. Iya, bentar. Dia mau beli beras. Gue cerita. Temen gue ada yang bilang, gue pengen masuk surga, tapi kagak mau ibadah. Langsung lah gue sadar. Ke pengamen ngambil tangga, makan wudu di bumi sawah. Tolong semenit. Kalau lu pengen masuk surga, kudu rajin beribadah. Jadi kudu rajin beribadah. Iya. Coba gimana? Lu rajin-rajin beribadah, beli beras. Gue dikejar ke pasar. Nih ya, dengerin tadi gue dikejar sama banget. Iya. Sama siapa bang? Itu sama orang. Gua kasih tahu nih. Gua kasih tahu ya, ini orang bener-bener serem banget itu orang. Ya, pergi ke pasar beli kelapa buah. Oke, thank you Bang Yus. Pulangnya minum buah leci. Maksudnya? Tadi dari belakang gua lihat bodinya perempuan. Pas gua lihat dari depan, gak taunya banci. Buset. Ya elah, lagi makan ya. 50-50 lagi gitu. Lucu. Gua ketawain, lari gua ngejar. 50, 50. Ha, begitu dia. Serem banget. Kayak harimau ya? Nah, iya. Lebih serem dari harimau. Dari Nah, mama yang ngelukin mama. Kemarin saudara gua nih ada kejadian nih. Cing gua pergi haji berangkat ke Mekah. Cakep. Jangan lupa mampir ke gua. Pacar ngebet ngajakin nikah. Tapi saya janda anaknya dua. Wah, Terus lu jadi nikah, Bang? Kagak suka cing gua mah bawa ke sini kayak suka nih jandanya. Ya. Ada lagi nih. Apaan? Ini gimana ya nyebutnya ya? Pengen disebut bloon, cuman bukan bloon. Apa ya? Turun. Ya, gue punya temen lagi, gue kasih tau nih ya. Pergi ke menara naik kapal. Tidur molor, ngangkatin galak. Gua kata temen gua normal. Lah gua ajak ngobrol, gak taunya gila. Lah ngomongnya begini bang, ada ini pedot itu. Omongannya ngomongnya pedot-pedot. Buset deh. Gua lari, ya gua lagi takut sama orang gila. Oh, bagaimana sih? Masukin ke rumah sakit. Lah orang gua sama-sama sakit, gue sakit jiwa. Dia lagi yang udah sakit-sakit bener. Ada lagi nih. Ini yang biasanya bapak-bapak takutin nih. Kemarin bapak gua habis digituin sama emak gua. Ye. Nih, bang, dengerin ya, bapak-bapak nih. Ke rumah Dika, pakai gue ini. Cakep. Cakep. Ulang-ulang, gak ada cakepnya. Ke rumah Dika, pakai gue ini. Harus semerbak, si bunga mawar. Maksudnya? Bapak-bapak jangan melawan sama bini. Kalau kagak mau, tidur di luar. Buset, bapak saya bang, begini dia. Udah Tidurnya, Bang, tidurnya, Bang. Bapak takut, di luar sendiri bapak gak bakal ngulangin lagi. Begitu bapak gua. Itu dimarahin maksudnya. Bang, oh saya ngeliatin dari jendela, saya bilang begini dalam hati. Ya Allah Pak, kalau boleh bantuin saya bantuin Pak, nanti saya digeblak juga sama emak, bagaimana mau bantuinnya? Buset deh, kagak pakai baju, kaos undangan doang sama celana pendek keluar. Gimana itu? Buset deh, gitu loh gua. Apaan? Kan Indonesia itu kan semua agama. Iya. Ada apaan aja, Bang? Kenceng dikit apa kalau ngomong? Tahu. Lapar nih, belum makan. Lanjutin, Masih kurang. lanjutin. Gue pantun boleh ya, Bang? Boleh, cuman sabar dulu. Ini orang dari tadi diem aja nih, gue liat-liat nih. Coba lu. Coba lu. Nih, Diem aja lu. gue mau cerita nih. Kemarin, gue kan lewat gang. Nah, gue ketemu bocah-bocah. Tuh bocah langsung ngumpetin di botol. Nah, terus langsung gue pantunin. Ada batu bata ditutup kain kasa. Besokannya disuruh pindahin sama bapak. Lu kalau cinta sama bangsa, kudu jauhin tuh narkoba. Oh jadi itu anak-anak pada nurut tuh. Iya, gue digituin, pada takut dia. Lu apain emang? Lah pada gue gabrokin. Buset deh, pantesan pada takut orang digablokin. Betul. Bagus. Tepuk tangan dong teman-teman. Tepuk tangan. Wih. Sabar dulu. Ini masih ada lagi nih. Udah terusin aja lagi kalau mau duduk. Ada lampu redup merah merekah, cakep. Peduli lupa sama saudara. Kalau hidup pengen berkah, jangan lupa sama sejarah. Cakep. Bikin aja, jangan ke belakang ngapain sih? Ayo Ayo dulu nih. Lah apa? Pantun gua jalan-jalan ke Ciawi, abis itu Lah gua kagak tahu. Lu gimana nih? Oh iya, gue inget. Apa tuh? Jalan-jalan ke Ciawi, perut lapar, makan laksa. Lu kalau mau jadi orang Betawi, jangan lupa sama bangsa. Bang, kok pala lu dia batuk begini ya. Lah, kan semua orang yang atensi. Ah, lah kan Koreksi. Udah kayak ayam. Kayak gitu. Ada lagi nggak? Udah kagak ada, udah segitu doang. Ya udah, nih, kok kita yang paling cantik dan menawan ya? Iya. Yuk, lanjut. Silakan. Tapi itu kan? Nah, lupa. Oh, lu lupa sih. Gimana jadinya lu? Aduh. Ah. Cakep. Wes sampai lonceng bergema. Cakep. Cakep. Kolak mati, layu dibiarin. Gua bacok lu. Lah, orang lagi ini lama banget pakai lupa kayak bacok air. Cepetan. Cepetan, bacok. Sampai mana tadi? Bunga setangkai aja ulangin. Bunga sampai lonceng bergema. Kolak mati, layu dibiarin. Kita sebagai umat beragama harus saling menghormati agama yang lain. Ini kali ya bang, abis ini gue ada keskom. Udah lanjut aja dulu, masih ada lu. Bacok sih. Ah, ya lah. Ya udah, sekali lagi nih. Ya. Ya. Enggak gue bang. Sikat. Jangan bang. Sikat. Ah, komeng. Ya udah, kalau lu lupa, gua aja yang ngambil kaos lu. Oh iya, apaan? Bang, bang, ini kita taruh dulu dah. Lu dulu. Ini Ya, Oi, Di atas gogo, di bawah gogo, gogo kayut dibanding kanan. Sebab satu mati mendelik masih lawan. apa itu aku? Kalau lupa nih, ulangi. Di atas gogo, di bawah gogo, gogo kayut dibanding kanan. Nih, Ilham bukan sebagai jago, Ilham jago terkenal. Oh, jangan lu kagak datangnya. Awas lu. Wah, nggak bener lu. Bang, bolong gua, mana bolong gua? Bang, bolong gua dari Ciomas sebatang perak, sebatang emas. Maksudnya? Bang, Pok, lu jangan bikin hati gua panas, nanti gua bacok jadi rujak panas. Emang lu bisa ribut? Gak bisa gua ribut, tangan kosong aja dah kita. Gak segar, gak segar. Satu sama dua. Ini kok kejauh. Giliran gue nih. Woi, pegangin boy. Apa lu mau ngelawan apa lagi? Mau gue yang disobek nih. Sikat. Serba banyak daun bambu, sisi belik punya mawar. Serba banyak lu punya lagu, mati mendelik masih gua lawan. Buset, bukan mati mendelik masih gua lawan. Gue bilang begitu ya. Buset deh. Lah iya. Nih. Ya, daripada kita ribut mulu nih, kita kasih nasihat aja dah buat nih, ya buat anak adik-adik nih, ya tolong dong kita. Di persimpangan ketemu kakak tua, Cakep. ke bawah-bawah, nebak di jenaka. Cakep. Toh, lu jangan melawan orang tua. Ya. Kalau kagak mau, masuk neraka. Oh, Dengerin gua lu. Masuk neraka lu. Ada lagi nih, Tong. Apaan? Bacok nih, bacok nih. Bang, kok. Babe, nya. Oh, dengerin ya. Eh, dulu. Tahu. Ya, ya, nanti itu pertanyaan ini buat ngeri doang nih. Apa ya? Oh, ya, nggak ada belum cakep-cakep dulu, sabar dulu, ya. Satu ya? Aduh, dari tadi bolak-balik pusing gue ngeliatnya. Ah, malu Pak, gimana ini ya? Ah, elah. Gue bacok lu, gue gantian lu. Ah, ya. Nih, gampang ya. Apa ya? Ngambil uang, beli bisa barangan. Mengambil uang, beli bisa barangan. Pergi ke pasar, mau beli mangga. Tolongnya, babe, empok, jangan buang sampah sembarangan. Agar lingkungan tetap terjaga. Ada lagi. Buat orang remaja, buat orang remaja ya, buat orang remaja. Terusin sampai sore, terusin. Buat orang remaja nih. Kucing patuh pergi ke hutan. Nyasar dia. Salah orang kucing patuh kabur ke hutan. Nyari rembong, ketemu bekantan. Lu jangan main narkoba sama obat-obatan. Kalau kagak mau, masuk lingkaran setan. Ya kok, udah kali ya kok segitu dulu kali. Lanjut, lanjut. Set. Kita lanjut apa lagi ya? Tapi kenapa bilang mau lanjut kenapa? Ah. Masa dilakuin aja nih. Habis. Oh, ya, Bang, segitu aja ya, Bang. Sekian dari kami. Kalian belum kenalnya, kami dari Sadar SMP Putra Satria. Mohon maaf kalau ada salah, kalau ada benarnya, beritahu kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Putra Satria Jakarta Selatan. Luar biasa, kita ditutup dengan tanggal yang lupa beneran. Dia banyak badan hebat, lupa lagi. Itu dia lebih beneran Bapak Ibu beneran. Saya lihat tadi dari belakang. Luar biasa, hadirin yang berbahagia. Serangkaian acara demi acara pantun beruntun sudah sama-sama kita saksikan. Sambil menunggu rekapitulasi nilai dari Dewan Juri, maka sama-sama kita dengarkan hiburan dari Gambang Kromong Sanggar Nagari. Dipersilahkan. Cik, ayo. Luar biasa terhibur ini. Abang Elang kemana Abang Elang? Pantun. Ya Allah. Satu pantun Pipis dulu, kocak ya. pisan. Pipis dulu berapa dah? Tungguin dewan juri. Pantun apa ya?